Ita hakat ba desportu internasionál. Real Madrid susesu kontra Espanyol ho skor 2 a 0. Golu rua ne'ebé lori susesu ba Real Madrid hatama husi Isco. Pressure is on as things stand. They're now 10 points behind Barcelona. They've only played six games. So again, the pressure is on them to get the expected 3 points. 10, 15 minutes to go out and try and exploit that. Raking ball forward by Ramos, might find his way through, and it does for Isco! Great save from Paulo. A very good tip over save from that Ramos header. Here's Ronaldo, here's Isco again! This time, no mistake. Iha jogu semana ba dala hitu La Liga, ne'ebé hala'o iha Santiago Bernabéu, segunda-feira, loron 2 fulan Outubru tinan 2017. Real Madrid lidera Espanyol ho totalidade 21 oportunidade iha ualu kona trajetu. Iha minutu ba dala 30, Isco hatama golu liuhusi Cristiano Ronaldo nia pasa. Good patient play as well from Real Madrid. Refrained from getting the ball forward too quickly. They used their important players in the build-up. Ramos into Ronaldo. Great movement from Isco. That darting run in behind. Isco hanesan jogadór ho idade tinan 24 ne'e muda Madrid nia susesu sai skor 2 a 0 iha minutu ba dala 74. In seconds of the game. And this one he easily slots it past. Ronaldo calling for the pass, and here he is, Cristiano Ronaldo. He backs himself to hit. Certainly not a like-for-like swap, is it? Yeah. Part of the front three on the right-hand side. It's Gerard Moreno finds only Sergio Ramos. Oh, he's lost out here. Chance for Espanyol. And between them, well, Gerard Moreno did enough. Baptistao was staring at an open goal. They've got a man spare here. It's going to be five against three in a moment if Vazquez can get forward. And now Isco, all the time he wants. 2-0. Architects of their own downfall. Ho aumenta pontu tolu ne'e, halo Real Madrid sa'e ba pozisaun dalima klasemen ho pontu 14. Ida-ne'e hanesan Madrid nia susesu dahuluk iha kampu rasik, hafoin jogu tolu liu ba remata, empata dala rua, no lakon dala ida. Aleinde ne'e, Espanyol iha pozisaun ba dala 14 ho pontu 8. Square pass, not looking to make any progress. Cut out. Oh, deflection on the Modric shot. It's kind in the end to Espanyol.